Sabor boricua. Oye, Lope, todas las chicas de negro, bailamos salsa. Escúchala, algo para sufrir con sabor. ¿Cómo? A una la quiero por ser desde hace años la mujer. Esa no, compadre, Serafín. Con la que veo amanecer, con la que puedo tener ternura y pasión unida. Escucha la letra. Porque lo que hacemos lo hacemos con sabor. Lleva donde quise yo, por senderos sin espinas. Óyelo, Alfredo González. La que a mi lado, Mil gracias. un árbol que floreció, dando sombra y dando vida. ¿Cómo dice? ¿Cómo? La otra que ahora llegó, la quiero por sí. Esa misma esta noche. Por ser Esa Esme y Concha. Por ser torrente de piel, cuerpo henchido de ¿Cómo dice? y por ser la fruta Ese chicle es esta noche. Hoy para Johnny en su juego me y DJ Panque. pase Ese Chandler que me y interesa Naye. la calma Y organización Chumpi. de Merruti Saludos de corazón. y hace olvidar mi ansiedad Gracias por el apoyo. y me cura las ¿A quién? Porque lo que hacemos lo hacemos con sabor. sabiendo que le hago daño Sabor boricua. fingiendo y que no les puedo dar lo que les quisiera dar porque comparten mi tiempo. Oye, qué rico. ¿Qué cosa? Pero la sigo queriendo. Que me perdonen las dos. Si aún le sigo mintiendo. Oye, el DJ Gasco Dalvanes. Ese disco Sonrix. Y Mimi Mejía. Con mucho amor. Y ese muerto. No negar, Ese Manolo. Donde quiera que se encuentre. Adicto y aferrado. ¿A quién? Sabor boricua. la otra tiene locura que necesito por dentro. ¿Qué cosa? Está como agua en calma. Vamos a bailar, señores. Soy Mar en brasa, Esto es salsa. que me da paz y tormento. Ahora. Las dos hacen que contraste Rico. la de ahora y antes para sentirme completo. Ahí está para el S Caguamo. Y esperanza, soy hombre de Organización Caguamos. y no sé lo que me espera. Y dice. Sigo queriendo a las dos, sabiendo que le hago daño a las dos. Esta noche, Siento DJ Chore y que no les puedo dar y Estrellas Latinas. quisiera dar por mi tiempo. Y DJ Casco. Rico. Pero la sigo queriendo. ¿Qué cosa? Le ponemos sentimiento. Si aún Le ponemos ritmo. Le ponemos sabor. Porque lo que hacemos lo hacemos con sabor. Ahí está para Organización Chupis. Esta noche. yo no lo puedo negar, no puedo dejar de estar Y el S Manolo. enamorado. Ahora. ¿Qué cosa? Rico. Porque lo que hacemos lo hacemos con sabor. DJ Chore en acción. Y sigo así.